Hnub no kuv kuj trade muaj kam lais me ntsis thiab na, peb saib kuv qhov kam lais os. Kuv kam lais yog ua 10 đô la na yom, twb kam lais 10 đô la thiab. Ces kuj tsis pais ntau na, pais 1.1, 1.1 xwb, yog xiam mas khu nyiaj, yog tsis xiam tsis khu nyiaj li na. Kuv yuav dua nyiaj li no pais xwb, ces twb tau 10 đô la na. Ces kuv yuav muab 200 coj los trade dua seb puas kam lais 10 đô la ntxiv na, ces thwm tau tias tau 10 đô la na. Tag kis no kuv kuj trade tau li 10 đô la li qhov peb sawv daws pom qhov no na. Tau 10 đô la thiab tab sis kuv yuav muab li uas 10 đô la coj mus cia na, muab 10 đô la coj mus cia ces rov qab muab uas 200 coj los trade xwb na. Muab qhov no coj mus cia los qhov no qhov kam lais na. Ces tshuav 200 cas xwb na. Ces uas maib thib no pab nyiaj pais 1.1 na. Dawb no kov xwb pais. Ceev zog na, dawb kov xwb laib lawm. Maib no thib uas kuv cia li kov xwb kiag ceev ceev no lawm. Los nws zoo li no. Puag ta mas kuv kov xwb mas kuv tseem tsis maj cai vim nws tseem ntsuab ua ntej lawm. Tseem ntsuab ua ntej tab sis uas nws ho nyob siab saum no na, nyob siab saum no thiab MACD muaj lub dawb lawm ces kuv thiaj kov xwb. Tab sis nws rov qab los poob liab no ces kuv thwm tau tias rov qab maj cai zog tuaj thiab, rau qhov maib sab tom no nws ntsuab ua ntej na. Ces maib no nws liab no ces ua kaj thiab maib rov qab ntsuab nws muaj dua, ces maib no kuv thiaj maj cai qhov nws poob los liab tau na. Ok, win pais thiab. Win pais ces rov qab pais yog 1.1 li qub no xwb na. Yuav tsis khu nyiaj pais li, pais li uas 10 maib xwb, yog tias kam lais ces yuav so xwb na. Ab coj yuav tshaj me ntsis thiab rau qhov muaj maib xiam thiab khu nyiaj pais thiab na, ces ab coj yuav tshaj li 10 maib thiab, 11 12 maib thiab na. Yog nws ntsuab pais zoo nkauj lawm kov xwb toj na, kov xwb toj. Tab sis uas cov hmab tab laj no mas tsis maj cai na, tab sis zoo nkauj pais kov xwb na. Tsis maj cai no mas peb saib tom no los nws tsis tshua muaj qhov thiab tias ntsuab txog plaub tsib maib ua ke na, qhov tsis maj cai qhov no na. Tab sis nws kuj ntsuab pais zoo nkauj puv thiab no ces ok, kov xwb pais vim yog MACD qhov no los kuj muaj lub dawb thiab nws yuav sib txiav thiab ces kov xwb pais maib no. Rau qhov nws nce qhov no tuaj mus na, nws twb los tsoo qhov no, tsoo qhov no twb nce qhov no tuaj mus ces thiaj kov xwb maib no na. Seb nws ntsuab puas tau, yog ntsuab tsis tau los mas khu nyiaj xwb na. Yog koj khu nyiaj pais no lawm vib qhob zoo lawm, ncaj xeem tab zoo nkauj lawm, tsis plaj kawg peb maib thiab plaub yeej win na. Ok, thwm tau tias muaj kam lais thiab na, ob maib no win pais thiab. Maib thib peb no rov qab pais 1.1 li qub xwb os, tsis khu nyiaj na. Pais 1.1 nkaus xwb na. Yog nws liab los zoo nkauj ces kov khais, liab los zoo nkauj kov khais na. Yog hais tias nws rov qab raug nas pais hnyav ces kov xwb pais, tab sis maib no liab los ces kov khais, rau qhov nws sab tom no nws liab tau kuj muaj theej khuj thiab, liab tau ob maib ua ke peb maib ua ke thiab ces yog nws liab nqis los ces kov khais xwb, MACD tseem nyob rau qhov loo thiab tsis tau sib txiav nce thiab ces kov khais pais na. Kov khais pais maib no los, seb nws puas piv tau liab na. Tau 12 na, kam lais ntxiv qhov tag kis no yog 12 na. Ok, maib no ab caj nws kuj yuav piv tsis tau liab na, yog raug nas no lawm vib thaib dub pais seb nws liab puas tau. Yog nws liab tsis tau los ab caj kuj yuav khu nyiaj pais dua na. Ok, dub pais vib thaib os, liab tau na maib no. Ok, win pais. Win pais lawm. Peb maib lias tiv na, maib thib plaub no pais yog 1.1 li qub dua thiab. Nws los txog nyuam hav qhov no los, los txog nyuam hav qhov no lawm. Yog uas nws thab lub tsis tau qhov no uas nws rov qab ntsuab pais ces yuav kov xwb pais na maib no. Ob lub no yog piv tau ntsuab qhov no kov xwb, kov xwb pais na. Ok, raug nas nqis los kav liam os, kov xwb pais na, vib thaib. Kov xwb laib na seb nws puas ntsuab tau na. Ok, ob lub no tab cas nws kuj yuav liab tau na, nws ntsuab tsis tau lawm. Nws tsis tau ua kham khwb tes tuas na yom, ces nws kuj tsis xam maj ntsuab tau ob maib thiab. Yog ntsuab tsis tau maib no lawm ces xiam na, xiam maib thib plaub no lawm ces toj pais no 2.4 na, 2.4 lawm. Piv ntsuab sib tw zos qhov no kov khais na. Yog nws piv ntsuab no ces kov khais os, thaib na. Yog nws ntsuab pais thab lub qhov no mas kov xwb pais, tab sis nws tsis thab lub, ok, liab los kov khais toj kiag na. Kov khais toj kiag. Seb nws puas xam maj piv tau liab peb maib na. Yog nws piv tsis tau liab peb maib, nws muaj qhov piam pees uas maib thib peb no pais ntsuab li no na. Maib thib peb pais ntsuab no los nws kuj piam pais tau tib si thiab na, tab sis uas xum no yom, qhov thib kuv kov khais toj lawm tsis xa lab pais maib thib peb uas nws ntsuab no los mas vim yog xum tab laj nws tsis tshua muaj qhov nws xa lab heev. Ces yuav pais maib xa lab li no mas xiaj ces thiaj tsis pais maib xa lab na. Ces yog nws xa lab tau maib no los kav liam, maib tau pais mam dab khu nyiaj pais toj xwb na. Rau qhov nws tsis tshua khwb khwb heev, cov maib xa lab no ces thiaj tsis tshua pais os. Ok, xiam pais maib no. Xiam pais 1.1 thiab 2.4 na, ces maib no yuav pais 4.8 lawm na, 4.8 lawm. 4.8 na. Kov khais dua. Yog nws tseem nyob li qub tab sis yog mab no yuav tsis ກົດຂາຍ lawm na, kav liam yuav ກົດຊື້ ປາຍດວນ na, ກົດຊື້ ປາຍດວນ. Nws tseem nyob ຈັງຫວະ qub tab sis nws rov qab los ປິດ sib txig zos li no ces ກົດຊື້ ປາຍ na. Rov qab los ປິດ sib txig zos ntawm tus liab liab thiab tus ntsuab qhov no no ces ok ກົດຊື້ ປາຍ mab no. Thiab xus no nws kuj tsis tshua xab lab heev thiab yom, tsis tshua xab lab heev thiab ces ກົດຊື້ rov qab mus xab lab tau ib mab ntsuab sib txig zos li mab tom no na. Ho yog nws tseem rov qab li ຈັງຫວະ qub uas ob mab liab es mab thib peb mam ntsuab thiab los nws yeej ເປັນໄປ tau ces yeej ເສຍ mus li thiab na. Tab sis qhov no kuj pom tau tias ສຸດທ້າຍ nws kuj rov qab los ປິດ sib txig zos ntawm tus ntsuab ntsuab tus liab qhov no nws ທະລຸ tsis tau thiab ces tham ກົດຊື້ ປາຍ na. Ok mab no. Ok ສຸດທ້າຍ ວິນ ໄປ ຖື tau tias uas mab no rov qab ວິນ muaj ກຳໄລ dua na. ເສຍ ob mab ces mab thib peb ວິນ ces rov qab muaj ກຳໄລ tau 4 dollar na, tau 4 dollar thiab. Ces order ຕໍ່ໄປ no ປາຍ 1.1 li qub dua thiab na, tsis ຄູນ nyiaj ປາຍ los. Mab no ກົດຂາຍ na, ກົດຂາຍ ໄປເລີຍ na. Rau qhov nws tsis ທະລຸ qhov no ໄປ ກົດຂາຍ na. Yog tias nws ntsuab tau peb mab plaub mab ua zoo nkauj pais lawm, es nws nce ua MACD qhov no thiab ua qhov no nws nce ua ຂາຂຶ້ນ kiag lawm, nce ua ຂາຂຶ້ນ kiag lawm no ces ok mam li has ຈັງຫວະ ກົດຊື້ ປາຍ ຕໍ່ na. Tab sis qhov no tseem nyob rau ຂາລົງ thiab, nyob rau ຂາລົງ nws kuj tsis tau ທະລຸ qhov no ໄປ los tsis tau ທະລຸ qhov no tau ໄປ thiab ces rov qab ກົດຂາຍ lawm xwb na. ລຸ້ນ ປາຍ seb nws puas ສາມາດ ປິດ tau liab na. Yog nws liab tsis tau los rov qab ຄູນ nyiaj ປາຍ dua na. Ok mab no ab caj nws kuj yuav ປິດ tsis tau liab na. Ok ປິດ tsis tau liab lawm tsis ua cas na. Rov qab ຄູນ nyiaj ປາຍ 2.4 dua, 2.4, plaub mab ntsuab kiag thiab os. Ces mab no rov qab ກົດຊື້ ປາຍ los xiaj heev thiab. Mab no ປິດ tau liab, liab no los kav liam na, liab no kav liam ກົດຊື້ ປາຍ na, ກົດຊື້ ປາຍ. Order no ກົດຊື້ na, ກົດຊື້ ປາຍ na. Rau qhov tias ແຜນ ວິເຄາະ yog ກົດຊື້ lawm ces ok yuav ກົດຊື້ ປາຍ. Rau qhov tias nws tsis ທະລຸ hauv qab no na, tsis ທະລຸ hauv qab no nws rov qab ntsuab nce los, rov qab ntsuab nce lawm thiab MACD rov qab sib txiav tias muab ua lub ntsuab tag lawm na. Muab ua lub ntsuab tag lawm ces thiaj tias ok yog rau dag nqis los no los tsuas yog ປິດ tau liab ib mab xwb, nws twb ntsuab tau peb mab sab tom no lawm no ces mab sab tom no thiaj li ກົດຊື້ ປາຍ kiag na, ກົດຊື້ ປາຍ kiag lawm. Tab sis yog puas tas nws ntsuab tau me me quas saum no mas tseem xiaj thiab, tab sis nws liab tau no ces ok kuj ໝັ້ນໃຈ na ces ກົດຊື້ ປາຍ mab no na. Ok, ຖື tau tias rov qab muaj ກຳໄລ na, muaj ກຳໄລ dua thiab, rov qab ປາຍ 1.1 li qub dua na. ເສຍ yog 1.1 qhov no 2.4 kuj ວິນ thiab, ces mab no rov qab ປາຍ yog 1.1 li qub dua na. Đưm nyiaj li no kuv ntseeg tau tias koj tsis ເສຍ txog tsib mab ລຽນຕິດ rau mab ລຽນຕິດ yeej muaj ກຳໄລ na. Yog xus tab laj nws ຂ້ອນຂ້າງ tias nws zoo nkauj me ntsis thiab, koj ວິເຄາະ tau me ntsis thiab ces đưm nyiaj no kuv ntseeg tau tias ເກັບ ib hnub 10 dollar, 10 hnub 100 dollar nws tau na. Order no rov qab ກົດຊື້ dua, rov qab ກົດຊື້ dua ປາຍ na. Xab lab ປາຍ, yog tias nws xab lab tsis tau, yog nws xab lab tsis tau na es nws ທະລຸ kiag qhov no ປາຍ lawm ces ok peb mam li has ຈັງຫວະ ກົດຂາຍ thiab mam saib saib nws yuav ua nqis li cas peb mam li ກົດຂາຍ ປາຍ na. Yog mab no nws tsis ສາມາດ ປິດ tau ntsuab lawm, tab sis order ກົດຊື້ laij na. Ok order no ab caj nws yuav ກົດຊື້ 1.1 na, yog tias nws tsis ntsuab ces ຄູນ nyiaj ປາຍ na. 2.4 na, 2.4 na. Saib nws ntsuab puas tau ib thaj os. Ok ntsuab tsis tau lawm. Yog ntsuab tsis tau nws phaj nyas ntsuab ປາຍ los ntsuab tsis tau no ces yuav ກົດຂາຍ os. Yog nws ntsuab ib mab los ກົດຂາຍ na, mab no ntsuab ib mab los ກົດຂາຍ, ob mab los tej yuav ກົດຂາຍ los. Yog nws tsis ທະລຸ qhov no ປາຍ na, yog nws tsis ທະລຸ qhov no ປາຍ ces tej yuav ກົດຂາຍ na, ກົດຂາຍ li xwb na. Mab no liab los lawm tab sis peb mab liab thiab na, peb mab liab thiab mab thib plaub no. Ok mab thib plaub no ກົດຊື້ tso. Yog nws tsis ທະລຸ qhov no tau ປາຍ thiab tseem nyob sideways qhov no ces yog nws peb mab liab ces mab thib plaub no ກົດຊື້ ປາຍ na. Yog nws ທະລຸ lawm no ces ກົດຂາຍ os, ທະລຸ tau ces ກົດຂາຍ na. Tab sis yog nws tsis ທະລຸ li no nws tseem nyob rau ຈຸດ uas nws sideways li no, sideways li no uas nws peb mab xwb nws kuj muaj qhov ປ່ຽນແປງ, plaub mab xwb nws muaj qhov ປ່ຽນແປງ ces ok ກົດຊື້ ກົດຂາຍ xab lab ປາຍ kiag na. Ces mab no peb mab ntsuab qhov no xwb nws kuj mab thib plaub liab thiab. Peb mab ntsuab qhov no mab thib plaub nws kuj liab thiab no ces mab no peb mab liab lawm no ces mab thib plaub nws thiaj ກົດຊື້ ປາຍ na, rau qhov nws tsis tau ທະລຸ qhov no tseem nyob rau ຈຸດ qub thiab sideways li qub ces rov qab ກົດຊື້ ປາຍ dua. Ok ວິນ ປາຍ na. Rov qab muaj ກຳໄລ thiab na, tau 6 dollar lawm. 6 dollar mab tau ປາຍ no 1.1 li qub dua na. 1.1 ເສຍ 2.4 ວິນ, rov qab ປາຍ 1.1 li qub dua. Order no los nws kuj tsis tau ທະລຸ thiab. Maiv no los kuj rov qab nqis los txog nws hav thiab, tab sis uas zoo nkaus nws phaj nyas liab ntau lawm ces maiv no yuav ກົດຂາຍ na. ກົດຂາຍ ua, yog zoo li no ces ກົດຊື້ na. Yog zoo li no ກົດຊື້ pais os, tsis ກົດຂາຍ na. Ib pliag poob los mas ກົດຂາຍ, yog tsis poob los ces ກົດຊື້ na. Nws tsis poob los ces ກົດຊື້ pais. Ho yog hais tias nws kuj ho ua uas cov ແທ່ງທຽນ los cov zone thib uas nws yuav liab ntau na, liab txog peb maiv plaub maiv, nws mam ntsuab ib maiv xwb ces maiv no rau na rov qab liab tau los nws yeej uas kawg khwb tau na, kawg khwb tau thiab. Tab sis qhov thib kuv rov qab ກົດຊື້ pais maiv no no mas vim yog tseem nyob rau zone tab laj uas sideways li qub, xab lab li qub na, ces kuv thiaj ກົດຊື້ pais maiv no. Es yog pliag nws ປ່ຽນແປງ pais lawm, ok los mam khu nyiaj pais toj xwb na. Win pais thiab na, win pais thiab. Rov qab uas, ok, 1.1 li qub xwb na, rau qhov 1.1 win thiab. Ces maiv no rov qab pais 1.1 li qub xwb thiab na, tsis khu nyiaj pais na. Piv tau ntsuab qhov no ກົດຂາຍ na, piv tau ntsuab qhov no ກົດຂາຍ. Tab sis hais tias nws los liab tau lawm ces ກົດຊື້ los win ສຸດທ້າຍ na. Yog nws ntsuab qhov no ces ກົດຂາຍ. Ntsuab ntau plaws ແນວຕ້ານ lawm, tab sis nws tsis tau ທະລຸ thiab ces ກົດຂາຍ pais kiag na. Ntsuab pais siab dhau lawm, ກົດຂາຍ kiag lawm na, ກົດຂາຍ laib lawm. Seb nws puas liab tau, yog liab tsis tau los kav liam na. Yog nws tseem ua tau peb maiv ntsuab, maiv thib plaub mam liab los ok, nws yeej yuav kawg khwb tau, ເປັນໄປ tau tib si na. Tab sis qhov no win ສຸດທ້າຍ puas tas thaum kuv ກົດຂາຍ ntawd nws kuj nce los tsoo qhov no, tsoo qhov no ces ກົດຂາຍ lawm, nws mam ho ທະລຸ pais me ntsis thiab los kuj ho ກົດຂາຍ laib lawm. Saib seb nws puas ສາມາດ piv tau liab maiv no na. Maiv no pais yog 1.1 xwb thiab, 1.1 xwb na. Dwm nyiaj li no kuv ntseeg tau tias muaj ກຳໄລ na, yog tus thib uas nkag siab. Ok, win pais na, yog siab ntev ntev pais, kuv ntseeg tau tias xya yim hnub yuav muaj ກຳໄລ na. Pais 1.1 li qub lawm na, rov qab muaj ກຳໄລ lawm thiab. Rau qhov twb win na, win no ces rov qab pais 1.1 li qub xwb os. Piv tau liab qhov no ກົດຊື້ pais na, piv tau liab qhov no ກົດຊື້ pais dua. Yog nws tsis ທະລຸ qhov no ces yuav tsis ua pauv ຈັງຫວະ pais na. Nyob ຈັງຫວະ qub ces rov qab pais li qub nkaus xwb. Ob maiv liab ob maiv ntsuab ces ກົດຊື້ pais. Ob maiv liab ob maiv ntsuab ces ກົດຊື້ na. Ntsuab ob maiv qhov no, liab ob maiv qhov no ces order rov qab ກົດຊື້ dua, maiv thib peb rov qab mus ntsuab dua ces ກົດຊື້ toj pais xwb na. Ok, lub pais seb order piv puas tau ntsuab na, yog ntsuab tsis tau qhov no thiab ces caj peb yuav tau ກົດຂາຍ thiab. Qhov no ze ze qhov thib nws yuav muaj qhov ປ່ຽນແປງ na, ze ze los, ze ze qhov thib nws yuav ປ່ຽນແປງ na. Order no ກົດຊື້ laib lawm, seb nws ntsuab puas tau na. Win ສຸດທ້າຍ os, xiaj kawg na. Rov qab poob los sib txiv yog tus liab no mas xiaj kawg na, win ສຸດທ້າຍ. Ok, lub pais win ສຸດທ້າຍ. Win pais yom. Maiv no yog win ces tas paub na, maiv no yog win ces tas paub na. 1.1 li qub lawm xwb. Win plaub maiv lias tim na yom, maiv no maiv thib tsib na, maiv thib tsib lawm. Ok. ກົດຊື້ pais na, yog nws liab ib maiv lawm ces ກົດຊື້ pais maiv no. Rau qhov hais tias nws ua ob maiv liab ob maiv ntsuab yom tag lawm ces maiv no mas tiag tiag mas nws rov qab mus ntsuab no mas sab tom no mas thiaj zoo ກົດຂາຍ na. Tab sis nws rov qab liab los thiab no ces txhais tau tias ໂອກາດ thib nws rov qab ສະຫຼັບ pais ແທ່ງ ขี้ ib maiv ntsuab ib maiv ntsuab na, ib maiv liab maiv ntsuab nws kawg khwb thiab ces maiv no thiaj ກົດຊື້ pais toj na. Es yog hais tias nws tsis piv tau ntsuab maiv no los nws liab tau los los, ok, mas rov qab khu nyiaj pais maiv toj pais xwb na. Order no ກົດຊື້ laib lawm. Ob cov yuav xiam pais na maiv no. Xiam pais 2.4 na, xiam ces 2.4 os. Ces yog maiv no nws liab lawm, ok, liab thiab los yuav rov qab ກົດຊື້ dua na. Peb maiv ne, peb maiv liab ces maiv thib plaub no yuav ກົດຊື້ li os. Ces yog nws ປ່ຽນແປງ li pas tas kuv hais na, ze ze qhov thib nws muaj qhov ປ່ຽນແປງ los nws tsis nyob rau ຈັງຫວະ tab nws tseem nyob li qub tab sis ab caj nws kuj yuav muaj qhov ntsuab txog plaub maiv tsib maiv, liab txog plaub maiv tsib maiv thiab na. Ok, order no ກົດຊື້ pais na. ກົດຊື້ pais maiv no. Qhov no mas nws kuj muaj ob qho rau koj ສັງເກດ thiab na, muaj ob qho rau koj ສັງເກດ thiab. Ob maiv liab qhov no ces maiv thib peb mam ntsuab, ces ob maiv liab qhov no maiv thib peb mam li ntsuab thiab. Ces maiv no yog koj tsis saib zoo ces ab rau no koj kuj rov qab ກົດ order no kuj rov qab ກົດຂາຍ los yeej tseem yog qhov thib ວິເຄາະ pais tau thiab. Tab sis uas kuj pom tau tias ok, yog nws ua no ces nws yuav pauv ob maiv liab maiv ntsuab li qub dua ces rov qab ກົດຊື້ toj xwb thiab no ces thiaj li ກົດຊື້ maiv no pais dua na. Ces ob maiv liab ob maiv ntsuab li qub xwb no na. Thwm tau tias ກຳໄລຕາມເປົ້າ, ກຳໄລຕາມເປົ້າ na. Tau 21 na, pas tas peb tau, pas tas saib na yom, kuv tau yog 10 xwb na, ces tam sim no tau 10 จุด tawm na, ces rov qab muab sib npuaj ces tau uas 21 lawm, txog tau 1 no yog sib npuaj sib npuaj los mus tau 21 cav cav na. Ces hnub no kuj thwm tau tias trade muaj kam lais na, kuj uas tsis tshua xiam thiab, xiam los kuj xiam tsawg thiab kam lais ntau thiab ces kuj npuaj na, kuj npuaj yog 21 dollar ces thwm tau tias muaj kam lais na. Trade ob hauv nyob rau sawv ntxov no ces kam lais tag nrho na. Nyiaj pais es twm 200 los tsis xav tias kom nws laab phoj los kom tis los pais na, ces uas txhob vam kam lais ntau ntau phais nais ib hnub ntawd yom. Trade li 10 tawm hnub los yog tsib rau hnub mam li kam lais mam thom ib zaug xwb, ces trade li no xwb kuv pom tau tias muaj kam lais na. Yog koj siab txias thiab koj uas txhob vam kam lais ntau ntau na, ces ib hnub kev 10 dollar, ib hnub 2 xees, ib hnub 2 xees xwb ces thwm tau tias muaj kam lais zoo na, yog tus thib uas pais laib li no na.